Чылзай республикада күскі қыры тоқыстары тозылзы, ал қойны тоғын жыларының күні танықтылшы. Пүлде ағбын зар, қыры жылар, мал жылар, базы астамақ сығаржан олыс жылысты. Олар зар алғы сөздерінің Хакасия пазы Валентин Коновалов айлынған. Позының шоғында ол танықтан. Хакасия пайшыл, аның түзімнің тузылынзы, ал ылған тамақ базы үскірілген малының үйді республика чұртығы жыларына шеткізе болар. Жешіл жылға түйін емес, бірді құру, бірді чөткінер тұрыпша. Тоңыз сығыларына шиырға ойлен емес. Че шон тоқша, хырысалша, мал азығын кемнепше. Көп жылар тоқ салған кізлерге Хакасияның Алхонияның саблық тоғын жызы арлыстық ат берілген. Өдек арлыстық шықтерінің аймақ тоқыстағы шон танықтатқан. Эльза Баргаякова мал имжізі. Асқыс аймандағы өк пілтірі алдың келген. Ну, мен тоқшым 13 жыланды, біздің маңнанды нектір. Ман 567 бас. И қойлар, дед, 5000 артық. Еткен жылдарда чуғын жақ ағырлығылыр. Біздің немеді предприятиеді пілтішпенже шоғыл. Ол бір профилактика балғалыстық. Пушылды ташты пайманды тоңыстығылар алтылы кресен фермер хонинді салылған. Ин күстік ал хони перегізі Нивы Путоқсға жапсынман. Хыры жылар болғыны айыз көні толдырызнан тұзолынырға күстенгенер. Тамық шедірік жоқ алылған. Пір гектардан ортымық де 15 гектар сықын. Пықтыр олық син болған. Бүгінде азықты бек тұршатқан фермерлер санынды Михаил Бозыков. Байрамды аның шейдіглері өдек пөзік бал алған. Аға сұйық шетірілген. Күйтші асағыз, ішкі тонны жа, абылғам. Чибірге бес тонны жа, сұй жоқ, чибірге гектар азағам. 15 гектар сән жарағам. И бүгдай жоқ. Аны жа кемеш күйік, ұнасты сән жарағам гектар азағам. Ар болған гареш жетім. Санар найла арлық, испазы шүйзі, техника базы, солярка базы найды шүйзі. Автомобилер сөйлер кейбір пұсылды өдек ұзырдылды. Артықтарының артықтарына 10 кізе Лада Гранты берілген. Машиналар әлерін ағбандағы шетер үргізі алнында сағынар. Ол тұсты тізан залды алжыларға жапсық ойын тұрғызылған, сарынар пазы телбіктер толдырылған.